Athe nca. Uyamanga. Gobane o na le lerato la Modimo. Ngoba unothando lukaThixo. A araba ka mantswe a kgabane tje, ke lerato la Modimo. Ephendula ngamazwi achubekileyo nje, unothando lukaThixo. Lerato lena ke yona e leng kako e halalelang. Ulwango olu lolona, uthando olu lolona lwango lungcwele. Gobane lerato ga le a tshwanela go fela. Ngoba uthando alifanelekanga uba luphele. Tsohle dintho di tla fela. Zonke izinto zizawuphela. Le tumelo e tla fela. Nokholo Le luphele. tshepo e tla fela. Nethemba Go luphele. sale lerato. Ushiyeke uthando. Gobane o tla be di fihlile nako. Ngoba ixesha lawube lufikile. Tsohle tse re di tshepisitsweng re di bone. Zonke izinto esizithembisiweyo sizibone. Gobane ga o sa na tumelo moo. Ngoba ukholo alusekho apho. Gobane re a di bona. Ngoba siyazibona. Empa lerato la Modimo ke lona le sebetsang. Ngoba uthando lukaThixo izabe ilulo olusebenzayo. Ke ka baka leo e re ho thwe ke tekete ya ho kena lehodimong. Kungoko kuthiwa litikiti lokungena Ga e sa le le nako ya hore ba bang ba bapale ba re ba tabola dipampiri ba ke matekete ya lehodimong. Liphelile ixesha lokokuba ngoku abantu badlale babhale iincwadi bathi ngamatikiti ongena ezulwini. Kapa ba etse hore ba ngole mangolo a bona, ba etse melaotheo ya bona. Okanye babhale iincwadi benze imigaqo siseko yabo. Ngoba ba bune molaotheo ke ona fela. Ngoba nanku umgaqo siseko wethu. Amen. Ke batla hore bana ba Morena. Ndifuna ukuthi bantwana bakaThixo. Ga go tshwanelo ya hore motho a ka suna motho a re ke yona kako e halalelang. Hayi bangcwele, akufuneki uba umntu athi abambe omnye amncamise athi lulwango olungcwele. O fositse lerato hore a etse dintho ka lerato. Uphose uthando, wafuneka enze izinto ngothando. Kgotsa Modimo a e be teng. Ga go tshwanelo ya hore ngwana Modimo a ka fetola lerato lena a re kako ena ko beha motho sefubeng. Akukho sidingo sokuba uphethule le nto iluthando uthi ulwango olungcwele kuba umbambe umsondeze esifubeni, ucinga uba lulwango olungcwele olo. Kgotsa Modimo a e be teng. Ke batla ho tla mona, bana ba Morena. Ndifuna uza apha, bantwana bakaThixo. Kotsi ke. Ikhona ingxaki. Ha ke re shebe diprofetia. Make siphinde sijonge imizekeliso. 22 verse 14. 22 verse 14. Endaweni yakhe yemini, endaweni, endaweni yakhe endaweni, endaweni yakhe engcwele, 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 endaweni, endaweni yakhe engcwele. Imizekeliso 22 verse 14. Sisihogo esinzulu umlomo wabafazi abangengabo. Amen. Ongavunyelwa yinkosi wayela khona. Amen. Uyabona ha o suna mofumahadi e seng wa hao ke dihele. Uyabona xa uncamisa umfazi engenguyanga owakho, sisihogo eso. Se tebileng. Esinzulu. Hobane ho neilwe mofumahadi wa hao. Ngoba uyinikiwe inkosikazi yakho. Ha o sa mo newa. Xa ungamnikwanga. Ke kabelo ya hao, o dula o le jwalo. Kukulungela ubuhlala unjalo. Phambi koThixo. Ke kopa ke re shebe lengolo la Baroma moo. Sizawujonga incwadi kwabaseRoma. Chapter 13. Verse 13 verse 13 no 14. 13 no 14. Masihambe sizibekile ngokwasemini. Kungabi sezindywaleni nasekunxileni. Ee, ha re tsamaye motshehare. Masihambeni emini. Gobane go tsamaya majwaleng Ngoba ukuhamba ke ezindywaleni lefifing. kusebumnyameni. Kungabi sekuphimiseni naseburheletyweni. Kungabi sezinkanini nasemoneni. Yambathani ke iNkosi uYesu uKristu, ize ukwazelela inyama ningakwenzeli ukukhwezelela iinkanuko zayo. Amen. Ke re he, bana ba Morena, Ndithi ke unyana wakaThixo, e seke ya ba boutsweng, boutsweng, boheletsweng. Kungabi seburheletyweni. Botswa. Iburheletyo. Bana ba Morena, Bantwana botswa. bakaThixo, uburheletyo. Ha o tswile go bona, Xa uphumile o eburheletyweni, apere Morena, wambethe uKrestu, ha o ikgoteletse nama. Awuyikhwezeleli inyama. Gobane ha o meta motho, ha o le mosadi wa motho, wa e kgotelela. Xa uncamisa umfazi womntu, Khwezela. uyayikhwezelela. Ha o mo tlisa fubeng sa hao, wa e Xa kgotelela. umanga umbeke esifubeni sakho, uyayikhwezelela inyama. Ke dihele. Sisihogo. Ah, sizoni. Kgotsa Modimo e be teng. Ha re apare Morena, Masambatheni uKrestu. Re seke ra bulela nama sebaka Singavulelini inyama ithuba. Ka ho kgoteletsa hore e ye sebeng. Ngokukhwezelela uba siye esonweni. Kgotsa Modimo e be teng. Re tla boela mane. Sizawubuya umva. Okay, a re ba diproverbia. Phaa kwimizekeliso. 24. 24. Mizekeliso 24. Okay, sorry, ke a kopa tshwarelo. Chapter 6. Ha ke re- Phazamile, imizekeliso verse 6. Chapter 6, chapter Chapter 6. 24. Chapter 6 24. Chapter 6 24. Yeah, chapter 6 verse 24. Sibonga wena phakathi kweba. Sibonga wena, sibonga wena, Phakathi.